Итак, дуҫтар, мы сейчас начинаем очередной урок по приготовлению пирожков из кәбеҫтә. Для этого нам понадобится кәбеҫтә. Не, Альберт. Нимәкәй кеше кофе менән ҡара ауыҙында весь ҡойолоп ултыра, Альберт. Ҡара весь шул палас тулы ҡыймый. Бына ҡайҙа Альберт ултыра ашап, бит. Шунда постоянно тауыҡ ебәрергә була можно. И будем шинковать итергә. Неправильно делаешь. Как правильно? Вот так надо, вот так. Надо үҙең шинковать ит. Бына күрһәтәйемме? Күрһәт, давай. Алаң бысаҡны бына. Бына вот так. И ат башында итеп кеше ҡырҡаны. Альберт! Не, ул тәмлерәк була. Нимә тәмлерәк ул для пирожков? Ҡойолоп ултыра. Ҡая, ҡара. Ана весь Ҡая. ҡойола. Ҡая. Һин алдың просто. Скоро меня голодом заморишь, блин, ашарға. Я голодом заморю. Астағфирулла, слышали, да? Голодом заморю, блин. Миңә мясо кәрәк вообще. Мясо? Мин һиңә кисә генә мясо бешерҙем. Көн мясо булмай. Кәбеҫтә аша. Рецепт тестаны бит 100 мәртәбә һөйләйем и 100 мәртәбә кешеләр һорайҙар. Һалдым бында кефир. Хоть сколько можете һалырға. Мин һалдым, не, мин күп пирожки эшләгәс, сразу 1 литр кефир һалдым. Шунан һуң һалдым бер күкәй. Шунан һуң һалдым ярты пачка май сливочный. Шунан һуң һалдым 5 столовых ложек где-то подсолнечный май. Тоҙ. Тоҙ һалдым ул. Ана Альбертҡа ит йылыттым. Ит раз. Үҙем йылытып алдым мин. Тоҙ, надеюсь, һалдым. Или попробовать микән. Тоҙо бар, тоҙ. Бер пачка разрыхлитель и он. И все, дуҫтар. Ҡамыр баҫабыҙ ошолайтып. Мешается. Был лаванда ҡайҙан килеп сыҡҡан? Миңә лаванда булмай кәрәк. Что это такое? А кто лаванда менән бер нәмә эшләгән ул? Асыҡ эш итмәһә. Помогает при бессоннице, неврозах и повышенной утомляемости. Добавка к чаю. Кто-то мне в чай лаванда подсыпать тигән, дуҫтар, по ходу дела. Представляете мы? Кто пьет чай с лавандой тут? А, Азалия. А то я думала, меня, блин, алғандар и сыпет чай мне. Мин белмәгәндә. Итак, сейчас будет обзор на холодильник. Разработчики Канди предусмотрели в холодильном отделе объемом 224 литра. Здесь невероятная вариативность размещения полок. Бына ошонда бер полка бар, ошонда бер полка бар. Шунан һуң ошонда бер полка бар, и ошонда какой-то бер тупойский бәләкәй полка бар. Смотрите, какой красивый. Хайер тип атала. Бына температураһын күрһәтеп тора. Представляете ме? До чего техника дошла. Вот асаһың бар ошонда полкаларҙан башлайыҡ. Шунан һуң бына бында для овощей бар, тәрән генә. Кстати, разделители бар, можно күсерергә. Шунан һуң бында бар еще бер полка, дуҫтар, әбәтәй. Был полка, как морозильная камера. Температураһын бына ошонда регулировать итәһең. Ана, күрәһегеҙме? Можно ошо иткә, балыҡҡа ҡуйһаң, ул әҙерәк туң тота. Представляете ме? Бына напитки холодные, фрукты, овощи. Шунан һуң ошо полка. Шунан һуң был какой-то бәләкәй полка непонятный, кстати. Бына ошо күсә, можно ҙурайтырға. Представляете ме? И какой-то бер әллә нимәкәй. Бында һалаһың пиво. Альберт һала. Һин һалаң да һуң. Бутылочница тип атала. Бутылочница тип атала, оказывается, а не пивница. Вот. Шунан һуң был полка, шунан һуң был полка. Вот. И, кстати, анау голубой нәмә янып тора, ул холодильниктың еҫен бөтөрә. Представляете ме? Морозильная камера. Вот. Бына ошондай полка бәләкәй генә, ошондай бәләкәй генә. Был средний размер, был самый ҙур. Кстати, теге ваҡыт ана бөгөп күрһәтте бит, был мягкий какой-то пластик, һынмай торған. Ну, по крайней мере, беҙгә шулай тине. Вот такой у меня холодильник. Наконец-то! Новый холодильник. Я давно мечтала о нем. На носу не сопля, а новогодние праздники! Короче, дуҫтар, мин решила в этом году тышта елканы ҡуйырға. И все. А өйҙә ҡуймаҫҡа. Думаю, өйҙә булма кәрәк менән. Весь ҡыйы ҡойолоп ята. Бына минең специальный пакет бар, вот ошонда мин игрушки храню. Азалияның ваҡыты юҡ украшать. Так что придется мне украшать. Еще, короче, дуҫтар, хочу сказать, я ищу до сих пор видеомейкера. Только на этот раз меня надо с опытом работать. Без опыта вообще яҙмағыҙ ҙа, килеп тә йөрөмәгеҙ, минең ваҡытымды әрәм итеп. Потому что мин уларҙы өйрәтәм, өйрәтәм дә, уже миллион раз об этом говорила, тегеләр минән ҡасалар шунан һуң. Шунан һуң бахыр Зарина килеп етә тегеләрҙең эшен эшләргә. Ты подумала над моим предложением? Я тебе, смотри, сколько денег предлагаю, какую зарплату, блин. Кто тебе такую зарплату будет предлагать? Я тебе такую зарплату предлагаю, потому что ты с опытом работаешь. Давай отвечай, Зарина. Давай, отвечай мне. Чего не отвечаешь? Ракурс блин? красивый. Вон. Ракурс красивый, няң башы. На этом видео Зарина не накрашенная, поэтому она добавила свою фотографию, где она накрашенная. Короче, Миляуша апай предложила мне зарплату в 2 раза больше, чем та, которую я получала, работая с ней в прошлом году. И? Еще работы меньше намного. Не меньше. Меньше же? Нет, я уже подумала и сказала, еще 4 дня лучше. Человек, который делает предложение, а потом за час просто меняет все. Деньги, конечно, хорошие, но минные. Чего һин? Мин лучше бомжевать йөрөйөм тигән. Лучше бомжевать. Дурочка, блин. Әсәйең белеп ҡалһа, сколько я тебе зарплату предлагала. Специально әсәйеңә звонить этому. Что, красиво, нет? Очень красиво. Как будто, Или как будто российский флаг. Российский флаг? А еще какие цвета можно повесить? Что, российский флаг мало? Что, некрасиво, да? Нет, очень красиво. Опять мне кажется, что кружится Голова, мой мармеладный, я не права. Попробуй, ма, ма, попробуй, жага, жага. Попробуй, м, м, мне это надо, надо. Опять мне кружится, кружится голова. Мой мармеладный, я не права. Нет. А как надо? Sherry, Sherry lady, going through emotion. Love is where you find it. Listen to your heart. Sherry, Sherry lady, living in devotion. It's always like the first time. Let me take a part. Sherry, Sherry lady, la Ҡыш бабай килә. Ҡуян алдым һеҙгә. Не, как дела? Нимә алып килде ҡыш бабай? Бройлерлар алып килдем. Ҡыш бабай. Бройлер алып килдем. Бына һеҙгә бройлер алып. Ике бройлер тоттом кисә генә урмандан. Рәхмәт, алла. Ағыҙы төшөп китте. Әйҙә килде пирожки. Бына кейәүгә счет. Счет? А, ага, ярай. Ҡыш бабайҙан хәҙер счет ебәрә. Әсәй, һинең пирожкиларың йәмһеҙ какой-то. Уны ҡара, минеке. Ярай, бөтөн Башкирия мине базар итеп ҡуйған. Пирожки. Нимә уны һуң пирожки нисек матур эшләгән, кәбеҫтә сығып бара. Әллә минеке сыҡмай уны. Эсенән. Былай пирожки була. Был бит белмән. Белмән. Нисек пирожки? Evet. Тәмле. Пирожки, пирожки булар инде ул. Тәмле, вообще тәмле була. Әсәй яҡын төшөрмә, битенә һөлөк ҡуйған. Шуға ҡурҡып тора. Хулиганға оҡшаған. А то уйлап ҡуйырҙар, что Зәкиәгә туҡмаған тип. Ҡуям әле. Синяҡта. Ҡуям, мин үҙем үҙем көскә йөрөйөм. Мы, короче, идем снимать очередной вайн. На этот раз я играю роль мужика, Зарина играет роль моей жены, моей бисә. Наш оператор и водитель Риналь. Чего ты не здороваешься? Привет! Такой этот, привет! Мужик, подвези, а, до пятерочки. Срочно надо. Икмәк алыр кәрәк ине, срочно ғына. Бында икмәк ти. Срочно икмәк алыр Сәмиғулла алыр Магазинға кәрәк. бар кәрәк ти. Давай садись. А не, мин алған, что ли? Вообще-то мин алғайным башы. Бер беҙҙең вайн булды бит. Зарина тоже самогон тураһында төшөрҙөк инде. А Зарина үҙенең фирменный самогонын алған. И шунда күп кешеләр сообщение яҙҙылар, типа, оятһыҙҙар. Һеҙ нимә баланы самогон артынан ебәрәһегеҙ? Ну, Зарине 23 года. И шунда баланы ебәрәһегеҙ, оятһыҙҙар нисә баланы ундай вайнда төшөрәһегеҙ тип. Минең мейемде сереттеләр. Короче, дуҫтар, беҙ бында ҡыҙҙар менән өсәүләшеп пикникка урманға сығып китеп барабыҙ. Альбина үҙенең әтәсен замочить иткән. Будем кушать шашлык из әтәсе. А Зарина үҙенең фирменный самогонын алған. Ҡыҙҙар, я самогон забыла. Я нечаянно. Короче, дуҫтар, беҙ бында Альбина менән икәүләшеп тороп китеп барабыҙ пикникка. Юҡ килә уже дуҫтарым. Самогон онотҡан кеше дуҫ булмай беҙгә. Раз она маленькая и худенькая, это не говорит о том, что она этот, молодая. Так, короче, Миләүшәгә улай һүҙҙәр, пожалуйста, аны яҙма. Яҙмағыҙ. Миләүшә улай кеше түгел. Улай кеше түгел. Балаларҙы самогон артынан ул ебәрә. Үҙе йөрөй. Үҙе йөрөй тине. Теге бесәйҙе забрали. Бына опять бер килдек пятерочкаға вайн төшөрөргә. И теге бесәй юҡ, представляете? Теге рыжий толстый кот. Его, наверное, кто-то забрал после моего поста. А то күп кешене ҡайғырып яҙҙылар шул бесәй тураһында. Вот, смотрите, нету. Теперь бына хәҙер другой кот есть, дуҫтар. Вот, смотрите, вот теперь другой кот. Вот, можете его забрать? Он тоже бездомный. Бер ҡатын-ҡыҙ до такой степени перепугалась. Беҙ вайн төшөргән ваҡытта. Прямо ҡыҙын ошайтып йәшерҙеләр. Ты, ты прикиньте, вообще. Ну это не беспокойтесь, беҙ не психбольные там. И все продавцы, даже директор магазина сыҡты беҙгә ҡарай, как будто беҙ психбольные какие-то. Вот Ты думаешь, так ты вот. вот нормально выглядишь? Что, ненормально, что ли? А че, я на мужика не похожа, что ли? Скажи честно, тебе нравится вот так вот разъезжать со мной и снимать всякие дурацкие вайны, там, рубрики? Честно говоря, әйт әле. Ну, вообще, мне кажется, что я создан для другого. Для чего ты создан? Для великих дел. Для великих дел? Для каких, например? Чем ты хочешь заниматься? А? Что-то большее. Что-то больше, это что ты хочешь делать? Ну скажи. Я всегда мечтал мир изменить. Әсәй будет меня ставить банки. 100 йыл банка ҡуйҙырғаным юҡ, дуҫтар. Был юлы әсәй әйтә, ныҡ йүткерәһең, давай ҡуяйыҡ ти. Элек бала саҡта беҙгә әсәй банкалар ҡуя торғайны. Шулай итеп лечить итә торғайны. Әсәй беҙҙе вообще бала саҡта никогда таблеткалар бирмәй торғайны. Тик народный методами лечила беҙҙе. Evet. Беҙ вообще дарыу ашамай үҫтек. Сусҡан майы эсерә торғайным иретеп. Ошо что ли? Фу. Сусҡаның теге эске жиры, внутренний жиры полезный бит. Полезный йүткергәндә. Ну, эсергәнем инде шул кешеләр ни әйткәс. Һуң әсәй үҙе намаҙҙа үҙе беҙгә Не, ул ваҡытта һуң. сусҡа майы эсергә. Салам ашай торғайным әле ул ваҡытта. Ай, Була торғайны андай ваҡыттар. Беҙ улар менән вообще насмерть һуғыша инек. Насмерть түгелдер. Ата, лыжаларҙы һындырғанса һуғыштыҡ та һуң. Шунан һуң мин киттем дә һуң. Һинең бында лопаткаңды ла табып булмай. Позвоночникты ла табып, ҡыйырып табырһың ба. Нимәштә был арҡаға жир үрә икән, аяҡҡа үрмәй икән, мин шуны аңламайым. Баш яҡтан төшөрәһең. Ҡулҡандамай ят, хәҙер аты нигә сәсең әлегә. О, Туҡта бында. нифига себе. Эләктеме шул, как положено. Һин теге ваҡытта минең подкастта шоу допроста һөйләгәйнең дә һуң. Нимә тип әйттең әле туғандарың менән ни юҡ. Әй, арағыҙҙы боҙмағыҙ тип. Әй, Арағыҙҙы боҙоп йәшәгән гонаһ була. Туғандар менән араны боҙоу ныҡ алама, бына Ҡөрьәндә яҙылған. Мин аны үҙем дә белмәй торғайным, ошо дингә килгәс кенә белдем. Туғандар менән ара боҙолһа, кешеләр ауырыуға китерә икән кешеләрҙе. Кешеләр ауырыйҙар. Ғәйеплеһеңме, ғәйепле түгелһеңме, унан даже не зависит, кеше ауырыуға әйләнә. Һин ғәйепле түгелһең, туғандарың араһы боҙолған, һин ғәйепле түгелһең. Но ғәйепле булмаһаң да беренсе аҙымды үҙеңә эшләргә кәрәк тип яҙылған Ҡөрьәндә. Ғәйепле булмаһаң да. Һин һауаплы буласаҡһың, Хоҙай алдында һин дөрөҫ эш эшләйәсәкһең. Бына үҙең беренсе аҙым эшләһәң. Ғәйепле булмаған хәлдә лә. Шулай бына 3 көндән артыҡ бер-береңә асыуланып йөрөргә ярамай инде. 3 көндән артырға тейеш түгел. Туғандарҙы ла ярамай обижать итергә. Ҡаты булырға, туҡмарға итергә. Даже һыйырҙар тураһында яҙылған, һыйырҙар, ни, кеше аларҙан көлһә, уларға ҡыйын икән, алар шуны беләләр икән, һыйырҙар. А то, что һыйырҙарҙы һуйып ашайҙар, нимәкәй? Тоже рәнйетеү инде. Ну, ҡалай таң инде, Хоҙай, Аллаһ итен ашағыҙ тигән. О, ҡара нисек эшләне. Такая. Ҡара әле. Ой, матур. Эйе, матур. Эй, ҡара әле. Беҙгә биреп ҡайтар, беҙҙең елкабыҙ бар бит тышта, шунда ҡуябыҙ. Ошо ул елка тышта һуң һыуланып бөт нитә һуң. Боҙола. Өйгә ҡуйып ҡуйһаң. Бына ныҡ матур бынау. Ә еп менән бәйләп можно потолок элеп ҡуйырға. Әйҙә сәй эсеп алайыҡ, машина йылытырға пока. Әллә эсергә урын юҡ. Бераз Бар һыуыҡ килеш машинаға ултырма. ултырмайыҡ. Йөрөйбөҙ тышта. Эйе. Эй, тышта йөрөйбөҙ. Бында эҫе, когда йөрөй. Туҡта, бер ҡына йылыһын. Бер иш. Әйҙә, тормаған Бына инде. Иди, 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 иди. Былар кире сәй эсергә булдылар. Я үҙе үҙе хәҙер уговорил. Ҡайтарып бүлмәгә ҡуя. Беҙ просто киләбеҙ ҙә шешенәбеҙ. Беҙ просто киләбеҙ. Эй. Блин, опять же бармағымды ҡырҡмам, что за фигня уже бысаҡтар мине достал. Ну вот, я хочу вам рассказать печальную историю о том, как я 40 дней голодала. Понимаете? Было такое. Я эту историю, оказывается, забыла. Представляете? Ма? И потом в тот раз меня әсәйем напомнила. Итак, слушайте. Мы с первым мужем, когда жили, очень сильно разругались. У нас такой конфликт был, инде, и он ушел из дома. И у меня тогда этот, был этот какой-то комплекс неполноценности. Мика. Ну, я же немножко пухленькая тогда была. Хотела очень сильно похудеть. И решила пойти на радикальные меры и голодать. Әсәйҙең китабы бар ине, Поль Брек «Чудо голодания». И әсәй практиковала голодание. 3 дня голодала, 7 дней голодала, 21 день голодала, самый больший. И я решила тоже вот это применить, инде, начиталась этой книги и голодать начала. Короче, сначала я думала, буду 7 дней голодать. 7 дней голодала ведь инде. И вот, короче, дуҫтар, я начала ведь инде голодать. Самые тяжелые дни это 3 дня было. Потом легко пошло. Думаю, раз я 7 дней продержалась, думаю, дай-ка я буду 21 день голодать. До такой степени ашамай привыкла. И мин уже 30 дней голодала. Представляете, мы 30 дней вообще ничего не ела, только воду пила. И при этом, дуҫтар, я работала, представляете, мы? Мине күрһәгеҙ, я, короче, как дистрофик была. Мин голодаю, голодаю, туҡтай алмайым. Бөтөн туғандарым әрләшә башланылар. Даже бабушка позвонила меня, отругала: «Милеша, ты что там делаешь?» Потому что меня было не узнать. Я за эти 40 дней скинула, наверное, 40 килограмм. Ноги тонкие-тонкие были, руки тонкие-тонкие. У меня лицо вот так до такой степени сузилось. Вот еду не могу, не признаю, у меня запах еды начинает тошнить, представляете? Еду вижу, начинает меня тошнить. Абсолютно не могу вообще ничего есть и не хочу есть. Прикиньте. И у меня, короче, как вот дистрофики же, анорексики же начинают болеть. И вот такая вот как болезнь началась. И вот, короче, кое-как я вышла из этого состояния. Короче, помидор әҙ булды. Бына, өҫтөнән шап-шоп һалып сыҡтым да. И бына хәҙер майонез менән намажем да ҡутырған итеп. Ну так вот, короче, дуҫтар. Продолжение истории моей анорексии. Мин, короче, анорексик даже был киттем. С тех пор я этот, на диету не сажусь, с тех пор я не голодаю. Никаких диет с тех пор. Вот такой печальный опыт был, да. Я решила больше никогда в жизни не садиться на диету. И вам не советую. А нет, советую. Имеется в виду, не голодайте. Потому что, возможно, вы не сможете остановиться. Это очень опасно. Я на себе испытала. Вообще, ныҡ ҡалын булды, дуҫтар. Белмәйем, нисә сәғәт был бешә. Потому что очень толстый получился. Выпекать 180 градусов-то 45 минут тиелгән. Но мы, наверное, будем выпекать где-то час. Астағфирулла! А чё ты без стука заходишь? Ой, прости, я же не знала, что ты тут голопопик. Одевайся быстрее, сейчас тебя люди увидят. А ты меня, по-моему, вообще она не стесняется, в трусах Ну танцует. давай я тоже штаны сниму. Так, короче, мы пошли в баню. Матур итеп төшөрөгөҙ, матур итеп ашағыҙ, матур итеп бер нисә сторис миңә төшөрөп ҡуйығыҙ. Беҙ мунсаға. Блин, бына унда һаман беҙ теге яҡтау ҡуя алмайбыҙ мунсаның нейенә. Наверное, скорее всего, мунсаны скоро обшивать будем. Не знаем еще. Вот шундай матур мунса бит. Единственное, что портит вид, бына ошо мунсаның яҡтауы юҡ. Эй, шығырҙама! Мин сторис төшөрәм. Был миндектәрҙе беҙ алабыҙ весь Нуриман районынан, дуҫтар. Бер кеше бәйләй, дубовый вениктар. Любим вообще очень только дубовые веники. Не признаем абсолютно веники ниҙән, ҡайындан, березанан. Не знаю почему, но нам нравится дубовый. Дубовыйҙар, кстати, ныҡ оҙаҡҡа етә, дуҫтар, вениктар. Ә бына ҡайындыҡы, бына дубовыйҙар бар, вообще. Ой, еҫе. Ә бына ҡайын бер тапҡыр сабынаһың үтә. И Аллаһ әкбәр. Весь ҡойолоп үтә. Икенсе сабынырға уже почти бармай. Смотрите, у меня же новая шапочка, дуҫтар. Вот, динозаврик. Видите, да? Это динозаврик. Вообще люблю такие шапочки. Вообще люблю такие прикольные вещи. Балалар һымаҡ. Ох ты, короче, бына яңынан яғып ебәрҙек мунсаны, дуҫтар. Бер сәғәт үтте, беҙ уже бер сәғәт мунсала ултырабыҙ. И бына еще раз подтопили баньку. Мы всегда так делаем, хәҙер, Альберт. Эй, ҡулың бешмәйме ни? Юҡ, ҡулым. Все зависит от печки, кстати, дуҫтар. Бына ошо печка вообще хәтәр шәп. Мунсаны хәтәр тиҙ эҫетә. А, күптәр әйтәләр инде, типа, күптәр әйтәләр, типа, нисек шундай ҙур мунсаны эҫетәһегеҙ, тип. Все зависит от печки, дуҫтар. Мы это поняли давным-давно. Бына ошо печка алабыҙ бер үк кешенән нисәмә йыл бит, Юлдаш торговый центрында һата, Иглингә бара торған ерҙә. Ныҡ һәйбәт йылыта. Вообще мунсаны мощный печка. 40 меңгә алдыҡ беҙ. Бак, бак входит туда, печка весь И инде. торбаһы бергә. И торбаһы бергә. 40 мең тора бына ошо печка инде. Ну, отличная печка. Мунсаны махом йылыта вообще, хәтәр шәп печка. Короче, дуҫтар. Сегодня у нас мясо по-французски. Получилось это вроде как аппетитно. Еще нас заставили надеть вот эти дурацкие штуки. Кто на 0,5 снимает, блин, еду? Ну давай на один буду снимать. Нет, все равно как-то не очень выглядит на один. На вид, на Это еще твоя мама посмотрит, так что ё-моё. Это, наверное, снимать не надо или надо? Надо, она сказала снимать прям вблизи, как мы пробуем. Сказали много не ржать. Я отказываюсь в этом сниматься. Ой, тяжело быть блогером, кошмар. Тяжело, тяжело. Тяжело быть дочерью блогера. Я не всегда уважаю мясо по-французски, но это мне нравится. Еще сюда добавили сыр. Камера включена, что лишний лаптоп на меня. А то мы сейчас по привычке начнем все сплетни обсуждать. Родители офигеют. Алло! Алло. Чё этот, съели, нет, французскую картошку? Или по-башкирски? А? Противня уже нет. Половины противня. Половину съели? Нифига себе вы поесть, бля. Ничего себе, блин, обжоры. Тәмле булғанмы? Очень. Нет, честно. Очень вкусно. Правда? Ну ладно. А? Мы вроде в одном двору находимся, между нами 100 метров. Почему вы нам звоните? Ну я звоню, чтобы это, я же переживаю, я столько старалась, готовила, думаю, вкусно, нет. Ага. Ну точно вкусно, инде, да? Да. Ну ладно, да, давай, пока, рада. Давай, пока. Я как женщина и как хозяйка, для меня наивысшая похвала, когда человек говорит: о, обалденно было вкусно. Хотя редко у меня говорят об этом домочадцы. Особенно Альберт, который меня снимает. Почему ты мне не говоришь вкусно, ныҡ тәмле булды? Бына шуны үбеп алһаң да даже меня Альберт әйтә: ой, Миләүшә, хәтәр ныҡ тәмле булды, тиһәң бит инде, мин бит инде настроением күтәрелеп китә. Һин вот ни разу так не говоришь, Альберт. Всегда вкусно любить много. Һин, тәмлеме? Вот это. Тиһең. Ну.